tei singo nirok rega samung tang tongma jarao sebarok phai matro Brahmo phai thasong phaige oro samung rega tang tongmano ta tang di hi muthak phaige kebono sung lebar rok je rega tang nai rok ne sung borok no hung rok la hata bosi borok khene omo rega ta tang di rega mo saban rok no tang di ha so omo ta ke hung ke sung le tabo borok no kisa phade omo jano hi ne bisas khagi mane poito khaigi bu doi borok no edisio naru ro la ha bosi borok sung no edisio kisa naru ma ba si rega tang mani tabo hungke tak jora to bidan soba to dabrok song na IPF song ne hungke borok no tabo ke samung khairo ko bosi ta khaidi pu sok di phungke sung bono jol la hata alka samung phunu ro phaidi sung oro butang nai hi human chi borok ta hungka toma samung nang nai toma samung khaine oro samung khaiga nangya sok om ta haike borok bangma khaiwi buani ro kisa sok phailayu ranguro ya te ma tang ya janjan no ko thanglai di sok di hi bukhuk mo bo ponche ni bisingo samung rega samung sol mani jambu panchayat singlingwat उनके तब पब्लिक रॉक जे लेबर रॉक जे राजा नो विश्वास खलायो ती पुरामा थाना बुड रखा तब निरोग नि बिसिंग लेबर रॉक तमारो हिं कक सालाय दं खाबा जोंबा तमा हि सानै बा त्रिपुरामो थानो हाजागै बुडौwe oro edisio asungna rungma baisi omta hai buino buani togani sobano batanai pu sobano ba sognai pu nok khungsa khungsa butu ke kok salai ge jemo thani hi lagi leader rok omo je kotor hi huma hai buta hai hini roksi buani togani dabrong mot dabrong ni hini rono bu yak dik ta sonai pu sognai pu omta ke si hungui sawi tong ko ba jongba borok no bahai ke hajagei te budoma sinai ba kiri gei sima osong sinai ka omta hai kok dagai pha phunungnai bui kri single kri borok je phano samung khairol ha ke hajira ongkhai chanai borok singkha hajira ongkhai chawi si rang phai ke si bobai si sing hati somoso mai mui pai chalaiwani bosi borok le bono si ta tang di muthak di sok de omta hai ke sungke sungno borok roi busar maya magnang boroi char maya hungke borok samung phunu ke si sung tanggei chawani rang kri ri kri bahai ke kri borok rok thangnai omta hai ke no sungke sung simi salai ma tong omta hai ke budowi edisi rogo rogoi thang ha hungke borok te bukhom tangnai borok masa no borok bu nai ha tok nai ha nok soklai ta thanai ha horo nai ha borok ta edisi o naruma baisi borok busu bukhom tang tongo bidan soba rogo naruma ha hungke borok belai nosto khaini ha hani bangai ni kiri wi sungte borok no habo hajak ragya khasinai ni hajak phane katei ma thangsinai borok no asamalia bud borok ragya ma angsinai उनके बुखु लुकु रॉक नि थानी बोले दमा कक सारा नि मुसुक lukurok ni thani batoma kasarwa ni musungnai omta he edisio tripramo tha hi boot pass khaigi edisino kisanarungma baisi bro usuk thui hor tungjagei bsago kono tui pha phairowoi buino buani togani rega samung khaima rongno muthagei rangri sobaronai soknai omta haike mukhang kasa khaigi je borok brung phaigi si borok dol solaigi bo haike sung phaijagei tongo hungko ba tei tripramo tha songno hajagei budo ni musugo chini bubagra no hajagei budo ni musuk phano omta hai boni samung khaine rogle pha sengja propasi phunuk tongnai ba taro di hi hungani musuka je chini bangai kaha khainai hayanaya je mamani je sarnai je tongmani bono bagnai bono no hajagei bono mari phenai hi sagani musuka हम्बा